Ва гӀалайкум салам. Гьале, гьабсагӀаталда вачӀанаха Нестерухъа тренер. Тренер. Аквалазул тренер. Ассаламу гӀалайкум, Чанхъоса. Нилъер бищун цӀар рагӀараб росулъа жакъа нилъ гьанир ракӀарун руго магӀарулазул спортсменазул щибалъе. Абизе бокьилан цо кӀиго рагӀи абуни. МагӀарулалъ аби, магӀарул. Сахлъи. Самый честный, добропорядочный журналист Российской Федерации. Баркала, баркала. Сахлъи, сахлъи. Так, Нурмагомед Шанавазов, дорогие друзья, олимпийский чемпион. Я считаю... Гьей, гьей! А вот. Так, так, вот, пожалуйста. Султан Ибрагьимов вачӀана. Так. Боевой самболъул бищун лъикӀав тренер Зайнулла ХӀасанбеков. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь. Цо кӀиго-лъабго рагӀи абуни бокьила. Аллагьас сахлъи кьеги гьал бахъулел, мун гӀадинал чагӀазе, нижер цинги спорт цебехун тӀезабула нужеца, во-первых, афишировать гьабун, нижер реццун, нижер лъимал реццун. Гьединго ХӀажимурадаги кьояги сахлъи магӀарулазул, гьав киналго район данде гьарун гьадин гьал ракӀарула нужеги первый раз, гьесиеги кьеги сахлъи. Ва рохун теги Аллагьас Дагъистаналда баракат рещтӀаги, гьал рагъалги нахъе чӀваги, Аллагьас сахлъи кьун киналго. Амин, амин, амин. Гьа, Патима. Бузаев Ибрагьимовасул цӀаралда бугеб школалъул директор, давай. Гьалеха гьанже жакъа ракӀарун руго гьаниб Авар театралда киналго магӀарулазул спортсменал, иншаллагь. Киналго киналго, иншаллагь. Сахлъи. Ассаламу гӀалайкум. Нормально, квешед киналго. РачӀанаха. ЧӀа, чӀа. Гьанеке хирал магӀарулал, гьаб Идрис ккола. КӀиго цӀар рагӀарав спортсменазул эмен, гьитӀинав серебряный призёр, цоявги цӀар рагӀарав спортсмен Шамил Гитинов. Гьазул росулъа цинги вуго олимпийский чемпион дзюдоялъул ТӀагьир, гьавги ккола асул гӀагарав чи. Сахлъи, нуж гьанир рихьизе, мунги дур вацги гьанир рихьизе, дун цӀакъ вохарав. Дица ахӀун нуж гьанир рачӀа. Сахлъи. Так, нилъер Олимпиялъул призёр Султан Ибрагьимов. Султан, бокьилан жакъасеб гьаб байрамалъул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абун. ТӀоцебе абизе бокьун дида, гьанир вачӀараб гуро киналго, цо гӀемер чи рикӀкӀунел гьечӀо, надеюсь, гъура жанир ратилин абун. Лъимал рачӀунеб ккола, гьединаб мероприятие бугеб мехалъ, нилъеца нилъ кӀодо гьаризе ккола, данде лъабизе ккола, для этого жабулеб мероприятиеги буго. Рихьулел гьечӀо пока нилъерго цо гӀолохъаби спортсменал. Дида батила гъура жанир ратилин ккола дида. Так, я считаю, киналго ракӀарун ккола дир вачӀараб мехалъ. Сахлъи кьеги, мун вачӀараб балун нилъан. МагӀарулав Шамил КӀудияв Магомедов, Шамил КӀуяда росулъа, гьале Европаялъул чемпион, чаманги нухалъ нилъер Али-Алиевский турнир бергьарав. ГьабсагӀат гьазул росулъа Хархачаевасда аскӀов инан. Бокьилан гьале хӀисаб цо кӀиго рагӀи жакъасеб мероприятиялъул абуни. ХӀурматиял магӀарулал, гьалеха жакъа жаниб гӀолохъабаз данделъи буго берцинаб, цинги авар спортин абураб данделъи буго цӀукъа. Гьанир магӀарул гӀолохъабаз нилъеца щиб гьабилеб, кин гьабилеб, гьадусел гьанир толел жал дандбан, цоцалъ берцинаб хӀалтӀи гьабизе ракӀалда буго гӀолохъабазул, ниж чӀахӀиял цадахъ рахъун, нижги рачӀун гьанире, нужеда лъалеб жо малъараб босизе, нилъер гӀолохъаби гӀемерлъаги, нилъер яхӀ цӀикӀкӀаги, гьез ккараб балда ратаги. Нилъер умумул ратулел аркъали. ГӀолохъаби, рагӀулищ бицун? Киназего рагӀи. Сахлъи авадалъ. Ну, сахлъи, сахлъи. Бокьа-бокьар дов унлъухъ. Гьале, нилъер цӀар рагӀарав, нилъеца абула силачила, къуватав чи, ГӀумар ХӀанафиевги вачӀун вуго жакъа нилъер спортсменазда цадахъ гьаниве. Бокьилан цо кӀиго рагӀи абун нилъерго ГӀумарицаги. Ассаламу гӀалайкум, магӀарул жамагӀат. Гьале хадунги жакъа щвана гьани, кебго магӀарулги Дагъистаналъул спортсменал кинал гьелги рихьизе рукӀине, цо кинаб букӀанин мотивация. Жакъа 61 сон буго, гӀолохъабазе жакъа цо щиб жуги бихьизабила, кутакаб вохарав вуго, данги чӀвана, берцинго, алхӀамдулиллагь, хӀадурун вуха цеве вахъине. Сахлъи кьеги. Амин. аварского спортивного сообщества «Авар Спорт». Ваши аплодисменты этому факту, господа. Сегодняшний вечер для вас открыли потрясающие, великолепные коллективы, а именно Дагестанский государственный чародинский мужской хор «Поющая Чарада» и Академия танца «Килиан». Ваши аплодисменты этим ребятам. Дорогие друзья, текущий год объявлен годом единства народов России. Именно с идеей единства, уважения и преемственности мы и запускаем спортивное аварское сообщество «Авар Спорт». Наша задача — объединить дагестанский народ и передать эстафету дружбы и взаимодействия всем народам нашей республики. И сегодня мы делаем шаг к системному развитию спорта как инструмента воспитания силы, характера, ответственности. Мы выражаем особую благодарность директору Аварского драматического театра Бисавалиеву Магомеду Исмаиловичу за поддержку данного мероприятия. Дорогие друзья, для приветственного слова под ваши аплодисменты и с огромным уважением к микрофону приглашается чемпион мира среди профессиональных боксёров 2007-2008 годов, серебряный призёр чемпионата Европы 2000 года, серебряный призёр Олимпийских игр 2000 года Султан Ибрагимов. Ассаламу алейкум, дорогие друзья! Я хочу в первую очередь поблагодарить организаторов мероприятия. На самом деле, спортивный дух, который, когда всех нас объединяет, кто-то должен быть, что-то должен начинаться. Это ребята, которые работают днём и ночью, с каждого района представитель. Огромный поклон вам всем, что вот так вот собираете нас, чтобы друг друга видели, пообщаться. Я хотел сказать пару слов про спорт. Да, я, на самом деле, я начинал свой спорт в Ростове, поэтому я ездил, всё, начинал, Дагестан не знал, не видел. Как на Олимпиаду попал, я приехал сюда, когда утренний набег пришёл сюда, в наш пляж. Я когда увидел столько людей, я думал, раньше всех я встаю. А там был полный пляж. Я когда это увидел, я понял, Дагестан — это сила, Дагестан — это на самом деле спортивная республика. И период становления как спортсмена я начинал в Ростове, мы ездили по всем, по регионам ездили, турниры, наши встречи бывали. И когда в каждом регионе, в каждом даже городе какой-то дагестанец появлялся, и он нас, меня звали, и со мной этих наших ростовских ребят звали, кормили. Эти ребята ростовские, они всегда удивлялись. «Слушай, — говорит, — мой сосед, — говорит, — такое не сделает, — говорит, — как тебе делают, которые ты знать знающие люди». Вот такая у нас сплочённость за республикой у нас, дагестанцев. Вот этим я горжусь тем, что на самом деле и в спорте на сегодняшний день, сейчас сегодня последние 10 лет ММА у нас очень сильно развивается, и в основном наши ребята во всех турнирах везде побеждают. Вот это показывает наш характер, наш дух. Вот это меня спрашивали на улице, когда спросили, в любом виде спорта. Сегодня говорят, хоккей будут развивать. Даже если хоккей будут развивать, и там мы будем первыми, потому что у нас есть особое, что нам Всевышний дал. Это дагестанский чистый дух. Я хочу ещё раз поблагодарить каждого, кто сегодня пришёл. Я хочу поблагодарить наших всех, сегодня встретил наших. Вот здесь Зайнаб, Гаджилав. Вы знаете, сегодня, наверное, кто-то скажет, там, кто глубоко в исламе, мы тоже все верующие, все знаем, как бывает. Ну, кто-то говорит, это неправда, но мы жили вашими песнями тоже на сборах. Я даже с Гайдарбеком жил в одном номере. Каждый раз я когда уходил купаться, он говорил: «Сейчас, я когда включаю, душ когда включаешь, всё равно вспоминаются аварские слова, аварские песни». Гьале дун ишарав Алазаналде, запускал я песни. Наша, которая у нас есть, она никуда не денется, никто не отнимет, никто не заберёт. Вот это вот наше поколение, наше будущее тоже, чтобы мы дальше вот так наших ребят воспитывали, с нашим духом, нашим. Очень скорбно, печально то, что сегодня язык исчезает у нас. Очень, очень печально. Мы этот вопрос и в правительстве поднимали, и в Народном собрании поднимаем. Возродить аварский каждой школе, в каждой школе, чтобы отдельные уроки давали для вас, вот это вот, над этим будем работать, чтобы не забывали. Как язык потеряли, чтобы мы наш дух тоже не потеряли. Иншаллах, всё будет у нас хорошо, всё будет в лучшем виде. Наше поколение возрождается. Вот в Тляратинском районе, когда я чемпионом становился, меня весь район встречал. Вот это видели наши молодые ребята сегодня с Тляраты. Вот Муслим Гаджимагомедов, трёхкратный чемпионом мира стал. Дальше ещё на чемпионате вчера было, позавчера, первенство. Три человека чемпионами стали Тляратинского района, первенства Дагестана. Вот так она бывает, когда мы возвышаем, когда мы встречаем наших ребят, молодые выйдут и повторяют эти успехи. Это будет дальше и больше. Поэтому ещё раз хочу поблагодарить ребята, организаторов, за такое хорошее мероприятие. Мы всегда с вами, в любом вопросе всегда. Всем ассаламу алейкум. Спасибо большое. Друзья, сообщество создаётся не документами, а людьми. Людьми, которые берут на себя ответственность объединять, слышать друг друга, действовать. Национальное спортивное сообщество «Единство» — это платформа, которая через спорт создаёт пространство для взаимодействия всех народов Дагестана. Первым шагом стала инициатива аварского народа организовать встречу, которая станет примером того, как можно объединяться не словами, а делом. Это не разовое событие, это модель. Модель открытого формата, в котором каждый народ республики сможет провести своё мероприятие, передавая эстафету дружбы и взаимного уважения. Дорогие друзья, слово предоставляется президенту спортивного национального сообщества «Единство» Абдурахманову Нурмагомеду Магомедовичу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, уважаемые дамы, уважаемые господа. Всех хочу поблагодарить, что приняли такое участие. Мы очередной раз убеждаем, что спорт объединяет. Ну, такая инициатива получилась, что так как год был объявлен нашим президентом России Владимир Владимирович Путин, был год объединения народов России, и такая инициатива пошла, что мы, как дагестанцы, самый многонациональный народ, мы решили стать первыми, что будем объединять всех остальных наших братьев, братских народов. И мы думали, ну, мысля, идея такая у нас, что мы следующие будем передавать, у нас есть кубок, знак братства. Мы хотим передавать нашим братьям даргинцам. И вот так будем переходить всех национальностей. И идея такая, что в конце года, что мы хотелось бы, да, мы объединить все народы Дагестана и сделать такое же мероприятие в большом зале. Вот. Ещё раз хочу поблагодарить всех, кто принял, максимально вам, максимально, чтобы была от этого польза, и чтобы все радовались, да, чтобы объединение, это самое главное объединение. Вот. Спасибо, спасибо большое. И вам спасибо большое. Дорогие друзья, аварский народ — это народ силы, силы духа, силы характера, силы победы. И из гор Дагестана вышли чемпионы, которые прославили своё имя, свою землю, свою нацию на весь мир. Борьба в крови, дисциплина в воспитании, честь в основе. нашу страну. Время специальной военной операции показало, насколько важны сплочённость и поддержка. Сообщество «Авар Спорт» проводит благотворительные мероприятия и оказывает поддержку семьям участников специальной военной операции. Для нас социальная ответственность — это не формальность, это принцип. Слово предоставляется члену Общественной палаты Республики Дагестан, председателю комиссии Общественной палаты Республики Дагестан, руководителю туристической компании «Джага», почётному работнику туриндустрии Российской Федерации, ветерану Вооружённых сил Российской Федерации и ветерану боевых действий, награждённому пятью государственными наградами Российской Федерации Юхрудину Байбулатовичу Салимханову. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. В первую очередь хочу, завтра, послезавтра мы вступаем в месяц Рамадан. И это наш большой праздник. Всех вас поздравляю с началом священного месяца Рамадан. И второе, здесь ораторы, выступающие, говорили в отношении того, что этот год объявлен президентом Российской Федерации годом единства народов России, единства, естественно, народа Дагестана. И сегодняшнее мероприятие, которое проводят «Авар Спорт», ставит начало эстафеты для укрепления дружбы между народами Дагестана. Естественно, в каждой национальности Республики Дагестан множество чемпионов, начиная от Олимпийских игр, кончая маленькими чемпионатами России и всё остальное. Очень много, каждой национальности. Естественно, я думаю, сегодня в конце было бы очень хорошо, если эстафету принял бы, здесь много различных национальностей, ребята, какой-нибудь спортсмен, инициатор даргинцев, потому что по национальности, завтра даргинцы, послезавтра кумыки, и так по национальному составу, там, по большинству, по количеству людей, чтобы эта эстафета была принята. Это очень важно для нас, для всех. Вот сегодня наш герой Султан Ибрагимов, наш чемпион, напоминал и говорил в отношении, как наши спортсмены везде друг друга поддерживают, и как приятно любому спортсмену находиться рядом с нашим спортсменом. По этому поводу я вам скажу, как офицер, я общаюсь постоянно с офицерами СВО, командирами различных частей, не только наших народностей, но и других народностей Российской Федерации. Вы знаете, что они говорят? Если во взводе есть дагестанец любой национальности, в бой мы идём с надеждой, зная, что он за нас всегда постоит, что он нас подтянет, что это герой. И мы рады бываем, когда рядом дагестанцы. Это есть действительно. А ведь не зря, выступая у президента Российской Федерации, русский парень, командир, попросил Владимира Ильича Путина присвоить звание Героя России нашему дагестанцу. У нас героев сегодня 18. Естественно, наверное, хватит, наверное, хватит воевать. Я бы, обращаясь вот к Всевышнему, сегодня пожелал бы, чтобы как можно быстрее закончилась эта война, чтобы все наши бойцы вернулись на родину, родным и близким людям с хорошим здоровьем, но, естественно, с победой. Дорогие друзья, мероприятия, которые сегодня проводят, спасибо, конечно, непосредственным руководителям, организаторам этого мероприятия. Наши спортсмены всегда впереди, дагестанцы всегда впереди. Вот где бы что бы ни случилось, где нужно проявлять мужество, отвага, внимание, в российских городах везде, если вдруг в этом, в первую очередь дагестанец руку помощи потянет, мы это много видели, слышали. Да здравствует Дагестан! Да здравствует любовь и уважение ко всем нашим спортсменам! Эти спортсмены — наша гордость! они всегда прославляют наш Дагестан. Честь имею! Мы очень приятно присутствовать здесь, на таком мероприятии, как «Авар спорт». Это у нас Хаджимурад Сулмагомедов, это ещё тогда, ещё в декабре, когда мы были на чемпионате мира в Дубае. Вот тогда ещё это пошло в эту тему, как бы официально вот всё открытие было. И совместно мы, вначале было такой разговор, что проведём благотворительную акцию с Мегадомом и «Авар спортом». Ну, это организаторы, они такие молодцы, они вот с такой это организовали они, поэтому. А так мы провели уже, это прошло, это 10-ю благотворительную акцию. У нас есть такой замечательный человек, как президент Мегадома Исрафилов Таждин. Вот этот человек действительно очень много делает для дагестанцев. Даже иногда мы даже его называем как отец, как папа, потому что очень многих людей он у себя в Москве, он приютил, встречает, провожает. Ну, просто этого просто не видно, вот то, что делает этот человек. Поэтому, а так хочется сказать спасибо организаторам, гостям, нашим спортсменам всем за то, что пришли. Спасибо. Вам спасибо большое. Мы знаем, что вы приготовили подарки детям. Да. Хотелось бы сделать это именно здесь, в самом центре событий. Если Дорогие друзья, честно сказать, только в Дагестане можно увидеть столько чемпионов, машалла, машалла. Я, пользуясь случаем, хочу в первую очередь поблагодарить Нурмагомеда Хаджимурада за предоставленную возможность, что я сегодня удостоен здесь перед вами. Им процветание — это нелёгкий путь, это тяжёлая работа, но много общественников, ребята, которые занимаются, они это всё понимают. И сама по себе Республика Дагестан — это уникальная республика просто. Я, как человек, здесь у многих вопрос возникнет, откуда здесь афганское общество или общение, да? Мы здесь с 90-х годов учились в университете, в Дагестанском государственном университете учились, закончили, по воле судьбы здесь живём, существуем среди вас. И также у нас душа болит за родной Дагестан, за Россию, как и у вас. Так как мы много чего видели, афганский народ много чего видели, и Афганистан тоже такая же многонациональная республика. И всегда, когда у меня бывают встречи с друзьями, с моими знакомыми, всегда говорю: один палец всегда легко можно ломать, но когда кулак, её тяжело будет. Не просто эти слова, вот наша сила в единстве, наша сила в единстве. Я думаю, что, живя в Дагестане вот с 91-х годов, я в этом убедился неоднократно. Неоднократно я убедился в этом. Просто дагестанский народ достойнейший из всех. Я это не хвалю, это не говорю, потому что я сегодня здесь, а потому что я не просто здесь живу, а потому что вы все заслуживаете уважения. Вы достойные люди, поэтому мы здесь и живём по сегодняшний день. И не хочу много, много хочется говорить, честно, от души. Меня ребята спросили: «У тебя есть что-нибудь, текст там что-то говорить?» Я говорю, я когда выхожу на сцену, я не знаю, откуда у меня, но у меня она идёт, просто так идёт, да, от души это идёт всё. И в связи с тем, что у нас год объявлен единства народов, я думаю, что не только дело должно быть в этом году единство, она нам всегда нужна. Я особенно обращаюсь к молодым. Здесь молодые ребята есть. Я им это как наставление говорю. Будьте Будьте всегда едиными и никогда не забывайте своих корней, то есть ваши предки вам плохое никогда не посоветовали бы и ничего плохого. То есть хорошее наследие вам оставили, друзья. И вот в знак того, что я сам эту войну прошёл, я 14 лет, я очень прекрасно понимаю. Я сочувствую этих детей, я сам сирот. Я сочувствую этих детей. По мере нашей возможности, чем мы смогли, сегодня оказали, и в дальнейшем, если чем мы сможем, мы никогда не откажемся и поможем, иншаллах. Дай им, Аллах, чтобы они выросли достойными, как их отцы, которые сегодня с нами нету, к сожалению большому. И им здоровья, чтобы у них всё было в жизни прекрасно и замечательно. Молодые родные, вам крепкого здоровья, вашим матерям, родственникам. И ещё хочу, чтобы у нас в Дагестане никогда, хватит уже, чтобы мир был у нас, чтобы ни одна мама не плакала, сестра, жена. И дай Аллах, чтобы в этот год был этот последний, и чтобы всё закончилось. Да здравствует Республика Дагестан, да здравствует Россия, да здравствует аварский спорт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Спасибо большое. Друзья, на сцену должен выйти генеральный директор аварского спортивного сообщества «Аварспорт» Ибрагимов. Ассаламу алейкум. Вот мы с Хамзой, мы не просто рядом, мы вместе, поэтому у нас всё будет хорошо. Согласны? Сказать пару слов сказать. Я очень рад здесь присутствовать, очень рад началу этого сообщества. Хочу пожелать всего наилучшего. Как сказали, это будет год единства. И на самом деле это под аварспортом можно объединить наш народ, объединить всех спортсменов, не только аварцев. Я думаю, так и будет. Хочу пожелать всем здоровья, всем успехов и нашим спортсменам больших высот в спорте. Спасибо. Магомедов. Двукратный чемпион мира по грэпплингу и джиу-джитсу Юсуф Казимагомедов. Человек, который трёхкратно занесён в книгу Гиннесса за силу зубов, протащил электровоз, морской лайнер и самолёт. Мастер спорта Российской Федерации Хаджимурад Магомедов. присутствовал, конечно, здесь. Здесь, конечно, я очень огорчен, потому что нету ни одного олимпийского чемпиона нету. У аварцев 16 олимпийских чемпионов. 16 человек, ни одного нет. Вот. Очень благодарен этому организатору, потому что вот так надо всегда собираться. Вот ещё я хочу сказать, вот здесь сидит Идрис Гитинов, который воспитавший серебряного призера, ещё чемпиона мира, отец. Его тоже надо сюда пригласить. Ещё Гасан Ханов Зайнулла. У него пять-шесть чемпионов мира. Этого тоже забывать нельзя таких. Огромное спасибо всем. А Хачаеву Александру надо слово давать. Ветеран спорта из Унцукуля. Друзья, легендарного Унцукуля. Да. Великолепный бюллетень нашей республики. Так. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял спортги бокьулел, спортги лъалел, спорталъулъ рижарал, спорталъулъ гӀумру арал, унго-унгоял, яхӀ-намусалъун бугел магӀарулал. Баркула нужеда гьажакьасеб рохел, аваданлъи, бихьинтазе кӀинтӀал рекӀелъазухъе роцӀцӀараб зобги, гвангъараб бакьги, даимаб рекӀелги. Дияб алкьо заман дагьабулъулха, цо кӀиго рагӀи абизе буго, дун хъахӀрусулъи кколъулха. МагӀарулазул спорталъул данделъиялде. Цо пуланаб къоялъ маркӀачӀул гӀужалъ, МахӀачхъалаялда февраль моцӀалда, спорт бокьулеца хӀукмуги гьабун, гӀуцӀана данделъи хал гьабизелъун. Гьенир гӀахьаллъана магӀарулазул спортги хириял, гьебги бокьулел, Олимпиадалъул, дуниялалъулго цӀарал кибго арал магӀарул цӀумал. Данделъи бачине лъикӀалъун бихьун, ХӀажимурад вахъун цеве кӀалъана, жакъа нилъ данделъун гьанир ругила, къокъго баянги кьун кантӀизаруна. Авар театралда нилъ ракӀаризе бугеб ахӀвал-хӀалалъ рес кьолеб буго, спорт бокьулезул къокъаги гӀуцӀун, тӀолго магӀарулал ункизаризе. ХӀажимурадица данделъи бачин, киназего рекӀее цӀакъ данде ккана, кӀалъазе рахъарал загьир гьабуна, рикь-рикьун ругел нилъ цолъизе кколин. Гьаб данделъиялъул масъала ккола, цоцазда ричӀчӀиги, цоцазда лъайги, лъугӀун унеб бугеб адаб-хатирги, яхӀ-намус, иманги лъугьабизе. Заман гӀадин бугин гаргадичӀого, щивасе нилъее хӀажатун буго, нафс кьезе къуват кьун, илбисги квегъун, церехун руссине кьолохъги бан. ЧӀахӀиял ругилан гьел нахъегӀан цун, гӀолилал ругилан гьел ричӀчӀичӀого, цоцазухъ гӀенеккун, цоцазда дандбан, бегьиларищ нилъее цадахъ хӀалтӀизе? Санал ананиги ветераназул цо чанго вуго гьанир гӀахьаллъун, гьезул цӀарал рехсон сияхӀ гӀеларо, балагьун гурони къимат кьеларо. Жив-живасда нилъер Аллагь гурхӀаги, гьабулеб лъикӀаб жо данде бичӀчӀаги, баракатги лъеги, рахӀмат рещтӀаги, спорталъ гъункизе хъван батаги. Дунги нужер адаб хадиргун ва хӀурматгун, нужер хъулаялъул хъахӀаб устар Сулейман МухӀаммадов. Амма саби ари чӀоларо, ва Олимпиадалъул чемпион БетӀергьан МухӀаммадица, цо чемпион вуго ветеран спорталъул БетӀергьан Бадрудин МухӀаммад. Гьав вуго 20 нухалъ Россиялъул чемпионлъун вахъарав, анкьго нухалъ дуниялалъул чемпионлъун вахъарав, цо нухалъ Олимпиадалъул чемпионлъун вахъарав, къокъаб хадуб гьабизе ветераназда гьоркьоб гьагъадинаб къесал. Чи гьебго гӀадат цо кӀиго абизе изну кье, дунги Бадрудин МухӀаммадги, ХӀанафиев МухӀаммадги, ТӀагьир ТӀагьировичги цадахъ рехун руго ункъго районалдаса ункъго батӀиячи. Нижер аслияб мурад буго гӀумру-чӀунигӀинал спорт бихьизабизе, спорт бицине, спорт бихьизабизе. Гьелъ ниж бакӀ-бакӀалде щола, цинги цоцаз рекъон хӀалтӀула гьасаб ТӀагьир ТӀагьирович гьечӀо, ГӀумар ХӀанафиевасул абуго 87 Активную позицию, которые стали важной частью этого значимого события. И благодаря вам мы создаём пространство силы, единства и развития спорта. Желаем дальнейших успехов, процветания и новых достижений во благо общества и будущих поколений. С уважением, Оргкомитет «Авар Спорт». Благодарность Алиасхабу Магомедовичу. Пригласить всех спортсменов. И большое спасибо, что сделали нам такой большой праздник. Я от всей души поздравляю всех. Желаю всем здоровья и счастья. Салам алейкум, хӀурматиял магӀарулал, гьалбал. Гьадинал данделъаби цӀикӀкӀун рукӀине ккола, гӀемер рукӀине ккола, гьаб бачӀине ккола хасго бацӀцӀадаб магӀарулазулъ. Цо-цо чагӀаз абулеб буго хӀакимзабазги, органазги, миллаталда ракӀаризе бегьуларила, миллатал цолъун цинги гьезул бичин щиб букӀине лъаларила. ЛъикӀаб гуреб жо букӀунаро. Миллаталги данделъун, миллаталги гъункун, гьедин руго магӀарулалги, цоги миллаталги гъункун, Надир-шахги щвечӀеб бихьизабураб. Гьаб ахирисеб рагъда, мунагьал эменасеб байбихьун, авлал ратай киналго рагъда хварал, гьелги данделъун, бицун, мацӀги кӀочончӀого, гӀадатал, рукӀин рахъиги лъалеб букӀун, бахӀарчагӀаздасан рихьизаруна. Гьал цо дечӀого гьанир рикӀкӀун рукӀарал олимпийский чемпионалги, щиб миллаталъ ратаниги, бищун цебесеб, бищун гучаб, гьезул церехъанлъун рахъине, гьунаралъул бищун кӀудияб гӀакълуялда бачунеб буго жодорго мацӀ. Киб уже учёнияз, гӀадамаз лъазабун буго, мацӀ кӀочани, гъоб халкъги кӀочола, халкъги лъугӀуна. Гьелде бачӀун буго, расниги лъикӀ гьечӀо гьабсагӀаталда, нилъерго хасго магӀарул мацӀалъ, дун гъулир росулъ чи ккола, гъулив росулъ жаниб школалда гӀурус гьоркьоб лъаларев гӀисилъун буго учительзабиги. Гьединлъидал щибниги хӀинкъи гьечӀо, гьадин бакӀалда нилъерго магӀарул мацӀал, магӀарулал данделъулеб балда магӀарул бицун, лезгинал ругеб балда лезгинаб бицун, лъара-лъара бицун, даргинал, нилъер бечелъи буго Дагъистаналъул, нилъер гӀемерал миллатал рукӀин. Нилъер умумул заманалда гьоболлъи цӀикӀкӀарав чи вукӀинчӀо щивниги. ГьабсагӀат дир кӀудияв эмен, гъосулги эмен цо рукӀарал гьалбадеригун, лезгинал рукӀа, лакал рукӀа, даргинал рукӀа, дица гьезул бухьен гьабула гьабсагӀатги, 200-300 соналъ цере рукӀарал. Гьедин букӀине ккола нужерги, нужер дир лъималазулги, дир лъималазул лъималазулги. Гьедин бугони, Дагъистан киданиги лъицаниги къоркьичӀо, къоркьизеги кӀоларо. Гьедин буго, дица гьарула абияб ХӀажимурад, кӀочи дуйги ракӀалде щвараб гьадин данделъабизе, гьанир рачӀарал спортсменалги, рачӀунеб рес гьечӀого, цинги бажаричӀого рачӀунеб гьезиеги. Киназго баркала буго, азарго ниж чӀахӀиял цере рукӀун, нижеца нужеда малъила, малъараб босизе нужер сахлъи кьеги, лъикӀ хутӀаги, хабар лъикӀ рагӀаги. Ассаламу гӀалайкум. Спасибо. Министерство спорта Республики Дагестан за многолетнюю плодотворную работу по развитию физической культуры и спорта, пропаганду здорового образа жизни выражает благодарность общественной организации «Здоровое Отечество». Дорогие друзья, уважаемые земляки, вы увидите сегодня праздник силы и духа суровых гор Дагестана, многократного рекордсмена, занесённого в Золотую книгу рекордов Гиннесса, 66-кратный рекордсмен, наш земляк, продолжитель наших богатырей, богатырей Республики Дагестан, Амар Ханапиев. Встречайте! Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Очень рад, что нахожусь сегодня здесь, где наш все спортсмены, наш дагестанский джамаат, авар спорт, который любит все спорт. Ну, я, наверное, не спортсмен, но поддерживаю, да. В этом году исполнилось ровно 50 лет в спорте. 62 года, иншаллах. Меня многие спрашивают, когда 60 лет получается у тебя? Я говорю, это разминка была, то 60 лет. Только начало. Ну, давайте сегодня кто-нибудь, наверное, по-ветерански покажем для молодых людей мотивация, наверное, да, иншаллах? Ну, думаю, наверное, надо что-то показать. Говорить много можно, но... конце выступления я рад, ну, обычно говорят мне, здоровье, самые сильные челюсти. Ну, такой тип у меня есть опыт вообще. Но иногда проверяю на будущее. Давайте мы проверим заодно челюсть и давайте донести какой цифру? Семь, да? Может, зал кто-нибудь придёт? Спортсмены, да, давайте я с ним сделаю. Нет, просто если гиря надо. Гиря надо побить. Я буду делать под гирю. Анафи, мужчина с колючей тарелкой. Как вам такое? Ну что, идём? Наш брат. Я помню, когда мы султану предложили это бить, султан сказал, он не знал, куда бить, он говорит, голову. Я сказал, только не голову. А это не султан. Дорогие друзья, сам Султан Ибрагимов. Ну что, до семи считаем, да? Наш брат султан будет бить, как положено. Ай! Может, одну ходку до этого сделаем, потом ты что сделаешь? Султан настроен. Не выдержали, значит, три человека, а? Заключительный подарю всё. Это знак, цифра номер один, да. Что я отрицательный знак. Но в братстве, дружбе, спорте, единстве необходимое. Давайте это знак номер один от нас всех. Хаджимурад, брат. Вот, слушай себе. Это будет так. Как хлопаете. Это ручная работа. Ахмад Ханафиев, друзья. Браво! И именно цель моих туров является посылом того, чтобы ломать те самые стереотипы людей, что в Дагестане страшно, опасно, да, как все думают. Я всегда, никогда не устану говорить то, что в Дагестане очень много красивых мест. Тут есть море, горы, водопады, старинные города. Но что покорило меня лично и всех моих гостей, это самая главная достопримечательность Дагестана, это люди. Это гостеприимный народ, в который я реально влюбилась. И на сегодняшний день Дагестан — это для меня как вторая родина и второй дом. Спасибо вам большое, баракалла, за ваше гостеприимство. Очень приятно. И нашего сообщества спортивного. В данный момент я являюсь главным тренером сборной Дагестана по боксу среди девочек. И мы буквально недавно вернулись с чемпионата Северо-Кавказского федерального округа, на котором моя ученица заняла первое место и получила путевку на чемпионат России. Мастер спорта России по боксу Магомедова Патимат. И сегодня я очень много добрых слов услышала и слов к тому, что нужно объединяться. Я всегда с этим согласна. И много лет жила за пределами республики. И сама всегда старалась поддержать своих земляков. И всегда была рада тем землякам, которые всегда готовы были меня поддержать и помочь. И всегда с душой и с любовью вспоминала и никогда не забывала свою родину. И даже для меня изготовили вот такой перстень на Костромском ювелирном заводе. Вот с той символикой, которую мы сегодня видели, флагом нашим национальным, символ нашего сообщества и Аварского ханства. И сегодня очень много слов еще я услышала о наших спортсменах, ребятах, мужчинах. И на секундочку просто задумалась, кто родил нам таких наших дорогих чемпионов и богатырей? Конечно же, женщины. И в первую очередь я хочу сказать, здоровая женщина физически и ментально даст нам здоровое поколение. Поэтому я хотелось бы, чтобы совместно с нашим сообществом «Авар Спорт» мы поддерживали, и я в том числе буду развивать и поддерживать здоровое наше поколение, чтобы нам в будущем они таких вот воспитывали чемпионов. Спасибо всем большое. О, браво! Нурмагомедов Магомед-Саид. Шанаваз. Всех благ вам, спасибо за этот вечер, спасибо, Ума. И Анвар, что пригласили. Очень большое удовольствие получил сегодня от души вам. Всех благ, еще раз здоровья крепких. Поющая чарада. Гимн горцев.